Mesdames et messieurs, écoutez l'histoire qui est arrivée à ces quelques gens. Car peut-être un jour, allez donc savoir, elle vous surprendra au juste moment. Par un beau matin, Babou l'éléphant mangeait des bananes près de la rivière. Il les partageait avec son enfant. Assis sur le bord, il lançait des pierres. Soudain, ils entendent une drôle de musique. La la li la li, la la li la la. Elle est vraiment belle et si magnifique qu'ils dansent alors la Macarena. Ils se demandaient d'où cela venait, mais ils ne pouvaient cesser de danser. Alors simplement, comme ça leur revenait, ils se mirent en chœur à la fredonner. La la li la li, la la li la la. Elle est vraiment belle et si magnifique. La la li la li, la la li la la. Je l'aime vraiment bien, cette jolie musique. Alors sans cesser de la fredonner, et tout en continuant de danser, ils partirent voir d'où venait cette musique, qu'ils trouvaient tout simplement fantastique. La la li la li, la la li la la. Par un beau matin, au fond de son lit, une grande vache en pyjama gris tombe sur son tapis en se retournant. Elle fait tant de bruit qu'elle réveille le pan. Le pan crie « Léon !» et toute la maison est maintenant debout, du coq au cochon. Chacun vient à table, tout le monde s'assied et s'installe pour le petit déjeuner. Quand ils ont fini, tous les animaux vont enfin dehors pour boire de l'eau. La vache s'en va vers sa grande prairie. Tout près de la grange, elle entend un bruit. Elle se demande bien ce que ça peut être. Elle regarde alors par une fenêtre. Mais elle ne voit rien. Elle décide d'entrer. Elle ouvre la porte et part inspecter. Elle entend du bruit au fond de la grange. Celui-ci est terriblement étrange. On croirait entendre le son d'une voix. La la li la li, la la li la la. Par un beau matin, deux enfants s'entourent. Vont dans la forêt admirer l'aurore. Le soleil se lève et puis ils s'en vont. Pour aller chasser quelques papillons. Tout en haut d'un arbre, ils voient une ruche Débordant de miel, ils remplissent une cruche. Ils s'asseyent par terre, ils en mangent plein. Ils en mangent tant qu'ils n'ont plus très faim. Leur ventre est si lourd qu'ils se couchent par terre. Sur leur lit de mousse, ferment leurs paupières. Ils sont réveillés par une douce musique. Une mélodie qui était magique. Ils suivent les notes le long du chemin. Ils traversent une grande forêt de sapins. Ils arrivent alors devant une fontaine. D'où sort une musique qui les y entraîne. Hop, ils disparaissent lorsqu'ils touchent l'eau. Où sont-ils passés chantent les oiseaux. Mesdames et messieurs, on ne le sait pas. La la li la li.
Par un beau matin, le petit Martin prend tous ses vêtements pour se déguiser. Il met sur sa tête un masque de chien. Des ailes de dragon attachent son épée. Il se met en route vers le bal masqué. Avec son cheval, tirant une charrette. Mais sur le chemin, il s'est arrêté. Car une de ses roues n'a plus de pipette. Il est très stressé d'arriver trop tard. Parce qu'il allait voir sa petite copine. À qui il voulait rendre son foulard. Oublié hier près de sa piscine. Il laisse sa charrette au milieu des bois. Monte sur son cheval pour continuer. Malheureusement, arrivé là-bas, La fête est finie, le bal terminé. il entend chanter une belle voix de fille et appelle. Camille, est-ce que c'est bien toi? Il va la chercher, traverse la prairie. La la li la li. La la li la la. Par un beau matin, un super cochon sort de sa cabane, perché sur un arbre, met dans son panier fromage et jambon. Sa cape sur le dos, il se rase la barbe. Il part en balade et galope très vite, jusqu'à la maison de sa grand-mamie. En chemin, il trouve quelques amanites. Il fait un bouquet de beaux pissenlits. Il toque à la porte, grand-mère apparaît. Elle lui dit d'entrer, ils sont affamés. Ils s'installent à table, tous les plats sont prêts. Tout a l'air si beau, par quoi commencer? Et puis tout à coup, une étrange musique résonne au lointain, tout au fond du bois. Il se dirige vers cette chanson magique. La la li la li. La la li la la. La la li la li. La la li la la. Par un beau matin, un petit panda prenait un bon bain parmi les bambous avec son ami, le beau poisson chat. Ils avaient beaucoup de savon partout. Ils faisaient des bulles en sautant dans l'eau et glissaient tous deux sur le toboggan. Ils s'éclaboussaient au milieu des flots et puis se séchaient, dansant sous le vent. Ils sont fatigués d'avoir tant joué. Alors ils décident d'aller près du lac. Ils se couchent tous deux pour se reposer. L'un saute dans l'eau, l'autre dans un hamac. Soudain, ils entendent une mélodie. Elle semble venir d'une petite île. Les six joyeuses est tellement jolie qu'ils partent au radeau sur les flots tranquilles. La la li la li. La la li la la. Par un beau matin, un mammouth laineux marche tranquillement dans un grand désert.
suit une caravane de beaux dromadaires qui marche, défilant à la queue leu-leu. Mais soudain, se lève une grande tempête qui porte avec elle des tonnes de sable. Le vent est très fort, c'est abominable. Il en perd alors sa longue casquette. Il part la chercher et pendant des heures. Il la poursuit jusqu'à une grande dune. Il arrive là-bas sous la pleine lune. Il fait si noir qu'il en tremble de peur. Soudain, sous ses pieds, le sol se soustrait. Et il tombe entier tout au fond d'un trou. Où il atterrit sur un tas de cailloux. Il a mal aux pieds, il appelle. Ohé! Mais pour toute réponse, seulement le silence. Lui répond qu'il est tout seul et perdu. Quand l'écho renvoie un son tout tordu. Une musique qui invite à la danse. La musique semble sortir d'un tunnel. Le mammouth s'engouffre pour aller là-bas. Il se demande, mon Dieu, d'où vient-elle? La la li, la li. La la li, la la. Par un beau matin, au fond de sa grotte, Un grand minotaure prépare ses affaires prend sa canne à pêche, enfile ses bottes. et s'en va tout droit vers une rivière. Pour aller là-bas, il doit traverser quelques kilomètres de grands marécages. Mais il perd ses bottes et doit avancer. Avec ses pieds nus, il a du courage. En voulant sortir de ce grand bourbier, Il s'appuie très fort sur sa canne à pêche, qui commence alors à se fissurer. jusqu'à se casser comme une branche sèche. Il arrive crevé tout près d'un ruisseau. Fait un petit somme pour prendre des forces. Pendant son sommeil, il tombe dans l'eau. S'attache à un tronc recouvert d'écorce. Il vogue sur l'eau pendant 4 nuits. Et rejoint la mer, il perd connaissance. Quand il se réveille, il est très surpris d'être sur une île remplie de silence, Soudain, il entend une jolie musique. qui semble sortir d'un mystérieux bois. Il se dirige vers cette terre magnifique. La la li, la li. La la li, la la. Par un beau matin, un lapin docteur sort de sa maison tout en sifflotant. Il croque une carotte et cueille une fleur. Pour se reposer, s'assied sur un banc. Il attend que viennent ses premiers patients. Et très vite arrive un petit renard. Il souffre très fort, il a mal aux dents, car il s'est coincé un morceau de lard. Le lapin docteur examine la bouche. Il tire sur le lard plus fort qu'un lion, tant et si bien que le renard en louche. Et sans faire exprès, il avale tout rond. Il se précipite jusqu'à la rivière et boit un grand coup pour se soulager. Arrache le lapin qui tombe par terre. Il est sain et sauf, il n'est pas blessé. Alors qu'ils sont là à récupérer, Ils entendent un son qui jaillit des bois. c'est un air étrange et particulier. La la li la li. La la li la la.
Par un beau matin, dans un champ de blé, Jean-Bernard conduit son joli tracteur. Il récolte le grain pour le rapporter, tout mûr et tout frais à sa petite sœur. C'est une boulangère qui fait du bon pain et qui chaque matin, les mains pleines de fleurs, attend son grand frère avec son gros chien. Pour eux, cet instant est plein de bonheur. Il arrive enfin à la boulangerie, dans la bonne odeur du bon pain tout frais. Il échange ses grains contre les jonquilles, que lui tend sa sœur en un beau bouquet. Il retourne chez lui avec son tracteur. Et sur le chemin, il est très surpris, car loin de là, il entend des pleurs. Il s'arrête et va là d'où vient le bruit. Il traverse à pied une grande prairie pour aller jusqu'à un tout petit bois. D'où semble venir la voix qui gémit. La la li la li, la la li la la. Mais qui donc chanta cet étrange refrain? La la li la li, la la li la la. Vous voulez savoir, cela est certain. Malheureusement, vous ne le saurez pas, car ces personnages dont c'était l'histoire n'ont jamais rien dit, bien qu'ils soient revenus. Et pourtant, parfois, quand on tombe le soir, leurs yeux brillent soudain d'un feu inconnu. Et si par hasard vous êtes avec eux, vous les entendrez peut-être, ma foi. Fredonner ces terres si mystérieux. La la li la li.